India lapen Pakistan angbong ron thama kedokok ajok India pen kepangdakpon mock drill ahut India sorkar lapen Assam sorkar atum pen Karbi Anglong aphan red alert nanglelote kosonsi kedo kethak achesik pen kedo thekjima pu hukum kipi ateng pen Karbi Anglong Superintendent of Police atum pen cheroktok mate awareness program ajaimek kedengpon. Diphu pen Sanjay Rongphang report, The Leading Side News. Ingnam a-ingnar hem kepri lapen inut arta kejum a-oso class 8 kacharli abang areng keso. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Risakhidi Bura Tisso arong along Aru niphai 8 adap the-ang prinprele apor ingnam a-ingnar ataipo rong nangluchoksi hem kepri dam ajok Bidasing Killing ahem lapen Sarbinong Tisso ahem atum kesung kachetong nang. Bidasing Killing ahem abangke asopo adakvam Jakve Killing class 8 kacharli bom abangke areng ahu sonanglo. Kopai keme ajok apran abangke arnam pajokponlo puta apo ape atum pen nangpachinidun. Lapu Sarbinong Tisso ahem abangke kachongdat chot pen sang thoila isi kachobikok apot ta ingnarsi chopondetlo puta nangpachinidun. Kardom, nelimen Kolomsing Teron, non neli kedo ladak lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar mate Risakhidi alongsi do, ladak Bura Tisso arong along. Kopi pusi neli non dak kedo ma lapen kevang ma pulotangte patuve ajo jirlo apor pen ingnam api mate ingnar atum vangsi hem monit atum kedo hem kephalangno tekang labangso abirta karjulong pen nelitum adim aklong nanghumrilo, lasi labangso ingnar kevang pen ajok hem rit kanahok kopipi do ma la angton pen kachini aphansi vanglo. Lapen ahem hemphu atum pen non chingki thanponpo, lapen asamet ke dak rong asar mata do. Lapen anparta tuve apor karjulong ateng pulotangte hem along kedo ahormu phalangno tekangsi lapen Killing hem lapen Tisso hem la doni ahem along tuve jirlo apor ingnar hem rit kepanhok tekang abirta kelong. Lapen sok sang kedo ason anta phalangno tekanglo lapen kebe apahong anta phalangno kang-etlo pu abirta long, lasi laso alam ko-an ahok ma lapen abirta angton pen kachiniji aphan neli non ladak ahem hemphu atum pen lapen rong asar atum pen chingki thanponpo. Hem along tuve the-ang prinprele apor baji 3 malom ingnam ingnar nangle hem nangkevang pu. Lasi laso abirta nangli klardak pen nangthan tha. Oh, ahoklo, padap adap kangthang. Mane porphai 3 ra minute 20 malomlo. Anke agom longdunde. Anke menmen si anke phlin pu ya le hedi. Amat nelitum ta ubak detlo. Koson kopilo ma pu ya lake menmen oso aphansi chematha le he. Amei ujak Jakve ke pulo anke nelitum ta kangting current ta ave. Tuve abang nelitum a-face abang current hino dak. Amei anke menmen nangtong detlo anke oso nangchiri ho abangke thang alam alun avepinlo. Amat nelitum ta matha no daklo. Anke hem asor pen banghini si laso kekrep pusi angnar ta dak masi dolo. Dak masi dolo anke nelitum ta kehang oso aphan kachehang, angnar aphan keplung lason kehang. Amatsi bosai ke bosai detlo he, seta oso aphan abangke nelitum nangchi-en ahut ke palong alongsi dolo. Apalong, mothote arpong lapu itip nang-ingdoilo, anke angnar abang lapu akeng pen nangsakret jalo jo. Sakret ma anke palong la kebe, oso kebe palong ta anke panai thim anlo. Anke la palong lasonlo baplo ho, anke athak ako la hem arpong po ako baplo. Lale jo. Ne don ko-an bak doji lason? Ketuve abangke karjulong ateng pore dak nelitum la Bura Tisso Risakhidi arong ma hala Tisso hem ta idon. Hadak ta la hem maripo maripi kebe ta adim hedi. Hadak abangke lapu kevung jat ha. Vungplin ama alangtum la kecho aphan kechonam asang bosta isi ta tovar along hijik det. La non nanglitum dam seta tovar along theklongji. Anke hadak pen kevang abangsi dak abangke nangpano hisap lo. Pano lo. Thang agom longdundedetlo nelitum abang ta. La hem arlo ke kaprek ke sang sok lahai ke panhok kave di? Lahai ke panhok abangke tuve isan abangke avelang. Seta la osomar kebe apalong ihum. Anpar ke la lo charli atibur so do. Lapen hala arnam abang lapu pakrep. Anke la musuri stand lahai lahai anke la arpong la anvel la. Dak kedo-an ke heno laplo. La angden ke puri an abangke avelo. Arpong ta. Oh, arpong, arpong ta ingdoi ruplo, palong ta sak ruplo. Anke la oso aphan abang lason aphu along bang te asap o injure sa he. Injure. Kangsi ason dolo. Nangli hem oso ke ko-an arta bang doji? Arta alang pining ke class nerkep lo ho. Class ningkan 16 ne an ajuk dolo. Te la alangliphan nangtum la nong tongsekot pen swe kuri dam aphan? Oh, oso abang ke padap te school dun un-edetlo lasi tongsekot pen ladak Silonijan along pusita la aphu along pinak mati, lasi la X-ray, ultrasound lahai kuri aphansi kachesik do seta rideng thangta avedet lang jo lasi. Pen la keso seta pachechak ra lo. Te la Forest Department aphan non mat ke thangta nelitum birta avelang, nelitum along contact number ta avedet amatsi thangta birta longlelang. Humri ta nanghumri lang. Humri lang non. Kaprek atum ta dak vangvelang dei. Kaprek atum ta la nohok pen ta vangvelang la rong. Tebok terai atum nangcherapdun. La-anchot la. Te nanglitum ahin pen Forest Department aphan kopilo nanglitum pu ke? Lalo non mat ke langdamlo putangte forest area si kapuri hisap lo jo lasi tongsekot pen la kesodet oso aphan abang la ultrasound pini un-an pen kechelang paprap aphansi choningrilo. Athe school kedunbom oso pinak ke padap ta padun un-edetlo. Lasi un-an pen la X-ray kuriji aphansi prapjin pen do-an tame nangcherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Nangli men lapen nangli rong? Neli men ke Bidya Sing Killing, arong abang ke dak Bura Tisso Risak Hidi. Chorolo. To chorolo. Ingnam angnar kevang nelitum ta thek-enlongdetlo, eme kejang aphi apor 3 baji lom lam dolo. Sitame angnar hem menmen si nangtongphit ajalo. Nelitum ta chipu thekthedetlo, man ke hem menmen lo, oso abang ke pu university kebe. Kaike a-ik pensi kebe, ma non abang a-ik abang hostel si do, man ke la inutvetlo. Mari kangthur damlo ke oso aphan kangthur dam ta koson ne chipu thekthedetlo, oso aphan bap hetlo mete angnar ahem ta tongrailo, anke la palong anta hingno laplo, apalong ta lahenlo. Anke hingno laplo ma oso aphan, oso ta si ta bi thang ta bi do, join nelitum ta phere itlo. Akeme pu nelitum ta ning arlo ke matha thepinlo. Sitame to bi san san abang ke, oso abang apran abang ke joklo he, arnam kerap pen. Si. Oso ta lahenlo. Lahenlo oso. La aphu along Aphu abang kang-o lapu ho palong hai hai kero he. Jo labang kang-o X-ray abang kuri dam nangji bo. X-ray abang tongsekot kuri dam. Oh. Te nanglitum ahin pen la. Lasi nelitum ta la oso aphu abang kero kang-olo, la X-ray kuri dam nangji. Si nelitum along ta non mati thang tangka ahin ta thangta avedet kaduri dokok lasi. Forest Department. Forest Department atum aphan akerap chohang ke lahenlo. Nanglitum pen la doctor along kedamji aphan tangka hei nangkerapdunji aphansi choningrilo. Nangli ahin pen pu-ik tha. Mane la mo pen neli bong thanlo, laso atengsi alam abang ahoklo mati, kadokave ta non rat ta theklong pronglo jo. Lasi lapusonsi aphrang phrang pen ta dobomlo. Adon adon lapu mentune pen vangput, mentune pen vangput, mane kevangji apor abang pu thekthe mati. Lasi laso abang monit atum ta chere thekthe. Lapen keheno penang nang dolo, aphrang phrang pen sitame forest pen sitame thangnat akerap thangta longle nelitum. Lapuson ghotona abang dobom, dobomlo. Forest Department atum arjulong ta vangve. Vangve. Ako nangkerap ta pipe. Api avelo thangta ave. Lapusi nelitum rat pensi pini ason rat pensi lapuson kacherapbomlo. Ta Forest Department ke dak nangtum adung het ta do ke? Do. Mulphloni. Account subject. Lalo. Lasi alanglitum pen sitame arjulong ta hailo ba arjulongledet ke arjulongdetlo, karjulong sitame alangtum vang pen adim hedi nanglang pen mane kesungdet atum aphan kerap kangji lapuson abang ke nelitum theklonglelang pini arni ta. Lasi non abang ke forest asor sitame alanglitum la jitu kesung atum aphan competition abang ke pi asonte pusi neli ahin pen sitame rong asar ahin pen sitame neli choningri pidunlo jo. Sang ta. Oh, sang ta alanglitum kedo kali. Churi choran pensi chonam chotlo. Laso sang sitame ponpidetlo jo. Lapen hala pe ri punon. Lapen arna pine punon. Hadak Killing hem along sitame paleng kadokave arpong hi arvung laplo. Lahai abang ke alanglitum matha pen competition pi asonte pusi neli ahin pen choningri dun parlo. Ahoklo nanglitum kevang pen nangtum media hoi sitame nangtum aphan ta neli ahin pen choro parlo. Nangli men? Neli men Bapuram Tisso, neli Risak Hidi Bura Tisso arong rong asar. Nangliphan choro-iklo. Ingnar kevang pu. Pano apor lo mo? Neli hem patuve ingnar vang ke baji 12 ra minute 40 apor malom. along. Nangtum laso ke meja lo? Nelitum meja lo. Arjulongdetlo do. Arjulongdetlo, arvi ta thepik mati. Arvi thepik. Ingnar ke ahur ma ijon vet? Ijon vet atai. Ijon vet. Ijon vet. Nangli men ke? Neli men Sarbinong Tisso. Arong ke? Risak Hidi Bura Tisso arong. Kopilo kanahokdun ke nangtum? Nelitum kanahokdun ke la hem ke, kedo ahem arpong lo lapen ke kecho asang nelitum dak kechonam chot kesang chobikok lalo lapen arna lapen piri kechothap abakos lasonsi hanudun. Te nangtum lapu areng keso pini ke avelang bo? Nelitum abang areng keso avelang. Kephere me ke katong konat ne kachingkoi lapuson ke ave. Lapuson ke avelang, nelitum ta katong thekthedetlo menmen mati, lapu ne pu, ingnang hong koklo ke nelitum ta inghap chingpu tong thekthedet ason ya le he. Te ingnar abang dam-ikjoi pu lesi le. Ya, aphi ke ingnar amethang si kekan ma mante komatne atum nanghong nung si ingnar ma kat lo? Anut kaprek mat ke menmen kehang tong thekthedetlo seta neli methang masi, sahos kipi masi kechihung dunthu lapuson lo. Methang si kechihung. Kalang. Ingnar abang kan di. Lalo. Te la nangtum pidap, adap pen, forest department atum ladak nanghumrilo ma? Non mat ke nanghumrilo la. Nangtum birta pipelang de. Nelitum non ma birta pilong la. Dak Murphuli account submit along hadi. Birta pipelang. Pipelang. Te kedamtang aningkan pen lason nangcheplang ma ladak along? Aphrang phrang lapu pe ta first nelitum bihek ako ta lason pulo step lo, te ta laso ta tang lam nelitum an abang chinine he. Seta non tuve abang tuve lason abang ke nelitum matlo mat. Te la nangtum arong along tuve kedon ni pu. Lapulo idon ke kiling hem lo, ba idon ke neli methang hem lo. Te nangtum ahin pen forest department aphan pilo pu ke? Nelitum ahin pen forest department aphan puji ke lalo, nanglitum la alanglitum ta kachinami kalilo sitame. Nelitum aphan laso kenahok pen pini nelitum kachinam sa compensation pusita. Compensation system. System pusita, pu ya le. Nangrap pu nang. Nanglang pu nang. Lapulo. Terus.